Beci gom lage durile, eçe attú. Ó mor Allah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Camp TV ttún onorar bái Muhammod Jahangir aijja házir ói giyói kessú bidiyó loiyóre. Zok, deri nogorí bidiyó gán cúru gorí. Toré no faile táikkun keéngorí, ador zodi tákile. Beçain bulat lombor fabi, beça no faile ki goribi? Háñsa bazar kela toli, ó boin bori mate duribi. Tui toile lainga goloni, ai, tui aró lainga goloni, bidi boikol maroni, fara fara duroni. Ai sulo lora laroni. Assalamu alaikum. Añárar maincé mani beci añáttu sual óiye de, mani añára ekka ekka beraite zaile 11 no táile hoçé táki endilla óiye. Toi añí táici de añárar maincólla aijja bidiyó banaile ekkena modot óibo. Toi basically añí ente dure dure añára beraite zaile, hotelot no táki, kiyólla hotelot no tákile onottu bana room no táke, ekka fresh táke dure. So Airbnb gorí, Airbnb mani, gór kera gorí diri. Toi añí sai góroré iba hondilla añára kera gorí diba. Giya kire? Firizor fanittú baro bodonor fani beci thánda. Añár babe honó tán no faiye né, firizor lain bodonot di félaiye né. Ó babi, cikar goron taratari. Ekka saiba de no, ekka soya. Alu gula di, baiyon di, tole tole zul di, fuano mas randile beci moza faiba. Cóñço hále prem gorile keriyar borbad zaiba, lastottún zattare zeñçar bari háiba. Morot fuain, morot fuain hoijja dile fáçafaçi ói zagói matá. Maiyafuain, maiyafuain hoijja dile baire zagói gufon hotá. Noiya noiya premot foille sára rait hotá hoi hoi furai zagói. Lastottún uo besara sára din bor hamot zai zure goi. Guri guri maiyafuainde biya gorer, tara ki buzibo zamair kimot? Ekkena guri hoijja óile arekzon loi dagoi zodi zamai gile hamot. Age Malaysia maze biya goille morotfuattú diya foitto de maiyafuar bafore 20,000. Hé maiyafuain ehón dái dái biya gorer, maiyafuaindor baf dat fuar di táikke de dahá zar. Attú beci gom lage durile, eçe attú honó tension nai, beci kúci lage, attú beci bála lage, cánti lage durile. Mane hon decót aicco? Añára tún America decót tún. Ji. Arabic leká hoódde Filistin, Filistin. So, free Palestine. Yeah. Yeah. Añárattú beci sinta lage Filistin maincólla. Yeah. Ere beci háraf halot óiye de, etolla añára fet fure de beci. Añára ere 5 bosór olla táki de, toi cúdu maincór loi hoile aste aste cíki de. Incállah ekdin cúndor gorí hoitam. Onorár zamai bóu beci cúndor lage. Thank you. Ó mor Allah, tuáñr cúkuriya, tare musaiyum, tare milaiya. Ó Allah re, Allah milai diri. Dukiyane biya goille sar. Dukiyane biya goille. hala no tákito, lal keéngorí sinito, sada hagos sada táito, háli din no leká zaito. Mon zare kosóm. Dinot óile boiyar boniyóre tor dháke dháke tákiyum. Raitta óile san boniyóre toré saiyum. Duní zone zodi thík tákite óile ezzonoré ezzone hámaka faiyum. Ek torfá muhábbot honódine no táke. Zodi duní zon razi tákite óile Allah zon bade honíkka atkai rakí no faribó. Aijjar video óilde eddúr. KMTV sóiya fúni ókkolóre bicí cúkuriya, saiyó de híyanolla bóliyóre. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja bidai loilam. Allaye zodi óiye te foranor bosór rakíle next video mazé abar dahá óibo.